Tous ceux qui ont tenté de les braver ont fini broyés sur les rochers ou bien dans l'estomac des requins qui rôdent en permanence. Seule consolation, les conditions de détention y sont un peu moins dures. Papillon dispose désormais d'une case individuelle, reçoit suffisamment de nourriture et sa charge de travail est moins lourde. Mais il en faudrait bien plus pour le dissuader de se faire à nouveau la belle. Chaque soir, quand les gardiens sont assoupis, il descend vers une petite crique abritée, toujours au même endroit, face au large. Là, il observe l'eau plusieurs mètres en contrebas qui vient battre le rocher. Elle s'engouffre, puis se retire. Il compte les vagues. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Et il constate que, curieusement, la 7e est différente. Elle est plus forte. Elle soulève tout ce qu'elle touche et l'entraîne vers le large, suffisamment loin pour ne pas être ramenée par la vague suivante. Toutes les 7 vagues, il y aurait donc une porte vers la liberté. Durant 3 ans, Henri s'accroche à ce fol espoir. Il se met donc à récolter, ici ou là, tout ce qui pourrait lui servir à se faire la belle. Du fil de fer, des sacs de toile de jute, quelques bouchons de liège. Un jour, il trouve des noix de coco échouées. Il les vide, les rebouche soigneusement et les laisse sécher au soleil. Chaque jour, il en glisse 2 ou 3 sous ses vêtements et descend vers sa petite crique. Là, sous le faible éclat de la lune, il les dépose sur l'eau, observe leur flottement et mesure le temps qui s'écoule avant qu'elles ne sombrent. Et c'est ainsi qu'à l'abri des regards, Henri façonne un radeau, 8 sacs de toile de jute remplis de noix de coco, solidement liés entre eux par des cordes tressées à la main. Un mélange de fibres végétales et de fil de fer qu'il a récupéré. Les noix de coco, légères et étanches, assurent la flottabilité de l'embarcation. Son radeau n'a ni planche, ni voile, ni gouvernail. Le bagnard a conçu une plateforme souple, capable d'épouser le mouvement des vagues sans se briser et susceptible de se laisser emporter par les courants vers le large.